Faatalofa atu, Toito, le susuga i le Aoao. Talofa foi i le ma matua ia Vaipua, o maua mai ia Kuipea ma Seao ailoga o lava mai Kuipea ma Seao i le tatou polokalame. Ia, ae talu ai ona ua vaeseuga le faatali o le tatou atunuu i lenei polokalame ona o nisi o mafuaaga le maalofia, ia ua mafua ai ona tuai ona faataunuuina le tatou polokalame. Ia, ae avea ia lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le tama matua ia Vaipua. Ou te manatu foi o le a le toe aufagaina le laau ua maea ona tatou laga i paia ma mamalu o le tatou atunuu o nofo fale ia Satuiamaa. Paia ma mamalu mai lava le tai samasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu, ia le Maota po le la Malae Malo. Ia ou te talitonu e mafai e se tasi ona toe aisea paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ia, ae ua i ai lou manatu e avea ia lenei avanoa e faatalofa atu ai paia o le tatou atunuu, tupu ma ee, le aufaitofa ma le aufaiuta, masani ona faafofoga mai le tatou polokalame ma aumai le finagalo o le tatou polokalame. E le faagaloina foi le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga tafa e fia o lenei lalolagi aemaise o le tatou atunuu i Samoa aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Ia, ou te talitonu se taimi ona tatou faasoa lea i mataupu o le a folasia e malae ma matua ia Vaipua, ia ma sou foi manatu e talu ai ona ua afa afa 30 minute ua tea talu ona tali o le tatou polokalame. Ui o lea, ia, lea lava e mafai ona faataunuuina le tatou polokalame. Ia, manuia lau tapuaiga Samoa ma lau faasoa mai i lenei afiafi. Faatalofa atu Vaipua. Ia, talofa atu lau fetalaiga Lofo. Malo. Malo le soifua Malo le ma lagi mama. Soifua manuia i lenei afiafi. Ia, ae ua le lava mai nai o ka uso, vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Le lava mai le tofa i le matua ia Tuipea, ia faapea foi ia fetalaiga ia Seao, a ia o i Samoa le toeaina. Ia, ae lafo atu ia i le tama matua e te amatamea le tatou polokalame i lenei afiafi. Avatu foi lea o sou manatu aua ua itula le ta taimi lea e tuu mai e le susuga i le aoao e fai ai le ta polokalame. Ia, faafetai. Ona o lea e pei ua faalua fetasi lau tapenaga ona o le mea lea na e fetalai mai ai. Masalo na o outou toatolu o le a feagai ma le polokalame i vaiaso taitasi. Ia, e pei o oe ma Sea o le isi aso, o oulua ma Tuipea i le isi aso. E le o iloa la po o le mea ua mananao ia le faifeau ma lona faletua ma mafai o faamalolo au i lau fetalaiga lea na aumai. Pei o le mea lena o lea ua tau fua le tuai na fai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia ua leva ona fesootai mai le atunuu pe i ai se polokalame. O le tapenaga lea na oo i ai 10 alagaupu ia na tapena. Ia. Ia, ua ou manatu foi la e faataatia ese alagaupu lea. Se i ai se taimi pe toamalie le tatou faamoemoe, ia ona faaauau lea. A o nai upu taitasi ia, ua manatu foi ua le lava le taimi o lea ua toe tasi le itula faasoa i ai le atunuu. O le upu lea o le toovae. Masani lava ona tatou faaaogaina foi i failauga le upu lea o le toovae. Po o le a le mafuaaga na ala ai ona ae tele mai lea upu ma tatou faaaogaina ai i tatou lauga foi ia. Ia, po o le a se vevesi foi lea o se mataupu. Ia, e ta te faalogo lava o faapea mai se sao, ia, mau pea le toovae. E pei e tautatā e le toovae, a o le galuega a lima ia e uua le toa. A ta lauga foi e uu le tootoo, pei ta te toa i ai i le tootoo. A o le anoa ia o le upu i le tatou gagana. Mau pea le toovae aiga, mau pea le toovae i le faautaga faleupolu. Po o le a le mafuaaga ua faaaoga ai e E le tatou atunuu lea upu o le toovae pe i ai se uiga taua na mafua ai ona fai. O le isi upu o le fatiala. Fatiala. E masani ai matou i tua i nuu e i ai vao tetele. Aemaise lava la mea o tagata fou foi ia e o atu e o e tafafao e faga lupe. E le masani foi na i ala, pei e le masani i ala fagafaga. E i ai lava la le tagata e magafagafa, e alu lava ma fatifati ia, e tumutumu o laau foi na le, pei e faapea foi na le, e alu lava ma fati, o la e alu ma fati lona auala. Ia sa ou vaai i aso ia i le toa fuaga o le o auala taavale e alu atu i le matou nuu, aua e mamao lava le matou nuu ma le nuu tupito o Fagaloa. Ae masalo pe ua oo atu i ai le po ia matou, e uma loa ia Samamea, va i le vaovao tele, vaivao umi lava lena, ia faatoa oo ia matou. Sa leai la le toeaina o lana galuega na e fai o le aufuafanua, o ia na e alu e toso le fua foi na le e fai ai le auala taavale. E tau la le tagata na o le fatiala. O ia na te fuaga le auala foi na, o ia na te amatamea i le fuafuaga o le auala. Ia na toa atu ai loa lea o masini, ia, sua. E faasagi foi ona ou faalogo i failauga pe a oo ni malaga. Ia, avea ia oe ma fatiala i le tatou faigamalaga. Ia pei o ia e tauavea foi na le malaga e pe tasi na uiga ou te faalogo i toeaiina pe a tapena se malaga pe toatele lava ni toatolu toafa ni tulafale lelei. Ia ae tofi mai lava e tamalii. Ia, Lofipo, o le a tapuai ia Vaipua ma Tuipea ma Seao, ae o le a lafo atu i lau tofa e avea oe ma fatiala o le tatou faigamalaga. O oe lava e i ai fale ma fafo, o oe lava e i ai le ki ma tatala o mea uma. A i ai foi se mea, ia fesoasoani ae ou uso na pe a faapena la tatou faigamalaga. Ia pei o le tasi lena uiga o le upu o le fatiala. O le isi upu, o le upu lea o le uualo. Ua. I uualo. Ke faalogo lava foi i ai o i toeaiina i aso, o le upu o le uualo. Ia, po o le a le uiga o lea upu, uualo. Ia, ma le isi upu, o le ulualo. E eseese le uualo, ese le ulualo. Pei o upu ia e lua kai foliga tusa o le uualo ma le ulualo. Ia, pei e vae foi na le avatu e. Ia, ma le upu la le tasi o le faasaolo. Faasaolo. Ia, e pei e tele foi lasi, e pei e tele foi uiga o lea upu i laka faalogo i ai, ae vae foi a tatala mai le tofa i le atunuu ma le faautaga. Ia, tatou faasoaina ai upu ia lava pea le taimi. Ia, na avatu lea ma nai alagaupu ia se lua e faauma ai le ta taimi le fofo. Ia, pei o le manatu lea e avatu leaga ua puupuu le ta taimi toe afa i lea ua toe pe toe tolu kuata itula lea e totoe, ae ia manuia le faasoa le fofo. Malo faafetai Vaipuaa. Au fia pai atu i le tatou polokalame pei ona e fetalai foi oe le tama matua i le taimi ua mavae. Ia, o le i ai le manatu e pei ona ou talanoa atu e pei o le a vaevae faapena le tatou polokalame. O oulua ma Seao le isi vaiaso, ae o maua ma Tuipea le isi vaiaso. Pei ua faapena ona ona ia, ona o nisi o fuafuaga foi a le Pulega o le tatou leitio. Ae na ou tau avatua le upu lea, a lea ua e fetalai i le upu lea o le alafati. E masani foi ona faapea o le alafati ia Vaipuaa. Ia. E pei o le ala ua mutia ae le se alafati. Ia, ia, ia. E pei e maua mai upu ia e lua, o le ala mutia, o le ala foi lele o se ala ua tuai. Tuai. A o le alafati pei o se ala fou. Ala fou. Lea na e faamatalaga Vaipua le amataga mai o le ala o le o le o le a foi o le fatiala lea. Ia. O le vaega e tasi. O le toovae, ia, ou te le o maua le faamalamalamaga tele o le upu lea. Ou te masalo e le o i le tusi lena faasino upu Vaipua le upu lea. Ia, o lea i ai ae pei ua mafua foi ae te Ia, e leai, ia atonu e te fetalai mai. Ae ai pei e pei e sau i le mea foi lele ua manatua foi Vaipua e a faapea e te tu i le tootoo, pei e o le o le o le o le iu o le o le tootoo e tuu i le va o le vae matua ma le ma le vae umi foi. Ma le vae. A, Ia, ia. E faapena. Ia o isi e o isi e o isi failauga e tele lava ina vaai atu o la e tutui i luga o le palapala. A. Ae le ae le o ae le o e pe tau le faatauaina le mea lea e tuu i le aua o le mea lea lea pei foi ona tilotilo i ai sa aoaoina ai foi o le e tuu i le va o le vae matua ma le ma le tamaimai vae. E pei e e pei ou te tau talitonu e na o sou manatu e le Ia, aafia ai finagalo o le tatou atunuu i le faasoa mai. Pei o i lea e tau sau ai le upu lea e pei o le tootoo, o le upu o le too, e pei e sau i le upu lea o le tootoo. Pei e mau i i tamai vae ia e pei e tau i ai la le uiga faapena ia mau pea ia aua ne i aua ne i afaina, a, aua ne i maluelue. Ae a ave la i le gagana lautele e pei ona aumai e le au tusitala, ia, ia aua ne i mau pea le toovae i le tofa ma le faautautaga o kamalii o le atunuu, totonu o aiga, o totonu foi o ekalesia. Aua ne i i ai se isi e vavevave i se mataupu matuia, a. E pei e tau sau faapena, o lau lea mafaufau i le Toovae. I le i le upu lea o le toovae. O le a foi le isi upu? O le uualo. Uualo. E le o i ai la sou malamalamaaga i le upu lea, Vaipua. Atonu e faamalamalama mai foi o e toeaina matua i totonu o le tusi, ia faapea foi se faasoa mai a le tatou atunuu. Ia e talu ai ona o le ta taimi ua tuai ona amata le ta podcast. Ia, ma le Ia, ua i ai upu foi lou manatu e se i ai foi se taimi ia ona avatu foi lea o se upu pe a lava se taimi leaga ua utiuti le ta taimi o lea ua matau atu ua tea le afa o le 8 i ina ia outou, a o lea ua afa le 6 i inei. Ae ua tatau ai na O le upu na e tasi o le ulualo. Ulualo, a. E ese le uualo. Ese le uualo, ese le ese le ulualo. Ia, atonu e faasoa mai le atunuu ma faamalamalama mai, ia faapea foi ia lau fetalaiga Vaipua. Ae pei o le mea lena lea ua toe faamalamalama atu Vaipua, e pei o le tulaga lena lea la i ai le tatou gasologa o le tatou polokalame mo le lumanai. Ia, vaeane foi le faafofoga mai a le atunuu, a o le aso 20 la e tatou te talanoa ai. Ia, maia. Mai le atunuu. Ae o lo o manuia lava mea uma i inei e ma talanoa foi ma le tofa i le matua ia Tuipea. Ia, a o lea ua le logo mai o le masalo ae po ua tuatuagia i e fai lava ma maua lana galuega i lea taimi ma lea taimi leaga e faamatatupu ia le uso. Ia, ae ou te masalo o se ao o lo o i Samoa pea, ia, ae ao fia faasoa mai se ao o le faalavelave le o le internet i Samoa o lo o fai si faaletonu. Ia, ae tau foi na avatu i le susuga i le aoao e tatalo foi le tatou laina mo faasoa mai a le tatou atunuu ma le faaaloalo. Ia manuia faasoa mai Samoa. Malo faafetai Vaipua ma Alofipo, lea ua i ai ia tagata i luga o le laina ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa i le tatou valaau. Talofa le polokalame manuia. Malo lau susuga i le fomai. Tai ma le filiga foi i upu o le atunuu e tusa ma lau outou polokalame i lenei afiafi. Leai o le upu lea e fia fesili atu ai, Vaipua, leaga le upu lea, Vaipua e silafia le tagata lea e talanoa atu. O lou atalii. Aua, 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 leai o le uso, uso taua. O le doctor. Ulualo, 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 o ulualo. Faapea kai kai e kai kukusa ma le upu foi lea tatou i gā e vaa o Fogi, ulualo faiga. O le mea la lena lea ou te fesili atu ai, ne i te i ua faaseseina le atunuu. Leaga o au e faalogologo lava i le leitio faapea, ué, e se a le mea lea e sau ai le mea lea. Mea e ke saunoa ma e fetalai mai, faamalamalama mai. Ia, ona ou malamalama foi lea o Magele. O Magele, o Magele o le fomai. Ia, leaga e avea ni fomai i mea ia o le fomai ia e fofo ai mai. A o le o le o le upu lava a le atunuu, ulualo. Ulualo. Lea e faapea ulualo faiga. Na e ke silafia lelei lava Vaipua, o Ulualo Faiga ma le latou toafa ma upu ia te oe le Vaa o Fonoti. E vai, e faigofie ae e le fai ae lou loto. Leai, o le mea e te aumaia leaga o oe o le tagata matua tulou upu e to ia Magele. Afai lea na ta feiloai i le isi aso i le Maota o Samoa. Mamao lava ia te oe. Ia ae ave lau faaaloalo, leaga o au o le tagata e moi laitiiti, ae e i ai le faaaloalo. Faafetai lava uso. Ia, o le mea la lena lea ou te fesili atu ai, o ulualo, mai sau faamalamalamaga i le mea lea leaga o lea ou te mataulia, ulualo faiga. Mo. Ia, ou te le iloa la po o le ulualo o fea e sau ai, a o fea e sau ai le ulualo faiga. Aua e te popole. Mai se tala i lou atalii. Mea a taua. Mea leaga ou te iloa lelei lava oe Vaipua lea na ta feiloai i le Maota o Samoa. Ia. Ae ou te faaaloalo. O le upu lea faaaloalo, e ese le tamalii. Mo. La lea e te aumai ai se tala. Ia na ou malolo foi lea, malolo foi lea o Magele. E leai sona loto i ai leaga e laitiiti. Ia, se taimi avatu faamaninoga o le vaega lea Magele. Ao lelei, faafetai. Ia. Ia, faafetai le valaau mai Magele, lau Afioga i le Fomai. Ia, lelei. Faafetai. Faafetai. Faafetai mo lou sao. Le avanoa tatou laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera. Faasoa mai lenei po le tama matua ia Vaipua, pea foi le fetalaiga ia Alofipo, o lo o faapena ona taimatalii foi aua le polokalame o le Vaopilipili i lenei po ma le agaga faaaloalo. Na ua i ai le luga o le laina Vaipua ma Alofipo. Ia whaka. Pe ua kipi ka ika. Talofa. Talofa. E whamama o au lea o whai aku le fesili faamolemole. Oi. Magele. Magele. O le ua, o le ua, ua, ua kali aku ia, ia ka mamakua ia Vaipua i se taimi ona fofoga mai foi lea o le atunuu e faamalamalama atu e Vaipua le upu faamolemole. Ioe, se Vaipua. Ia. E ua ou fai atu le fesili lea se Vaipua. O oe e te taimua ia ta mea. Ae na pau lava le mea lea ou te fia malamalama ai. O le mea lea na sau ai le fesili, ae ou te le fia, te le fia poto tulou le upu a koe ia te au. Leai, o au e laitiiti. E, aua ia, aua ia le. Aua ia faagapea lau agaga. Ia, o lea la au taumafai e tali atu lou finagalo. Sa ou manatu o lea ua ou fai atu se i se taimi se i saunoa mai le atunuu ma aumai so latou finagalo. Ia. Ia, e moni a au. Ia. O le alii lena o le tatou itumalo. Ia. Ia, o lona suafa o Ulualo Faiga. Sa'o. O upu o Samoa e le, e tele upu ae lasi o latou uiga. Mo'i. Tasi lea uiga o le upu ulualo. A aumai se tofa i aiga, e fofoga ai le nuu, ia ona faapea lea o isi tamalii, po o isi faila, ia leaga o lea ua aumai le ulualo. Ia. O lea ua aumai le tofa i aiga, i le mea o lo o finagalo ai, ia, ia usitaia e lo tatou nuu le mataupu lea ua aumai. Aua ne i i ai se isi na toe solia le mataupu, leaga o lea ua aumai le tofa i aiga. Ia, o le tasi lena uiga o le upu ulualo, o le tofa ma le afioga taumolimoli e fofoga ae le nuu atoa, ina ia nofo lelei ma nofo fealofani. Ia, e pei o lena Magele, ae le aveesea ai lava le suafa mamalu o le ta tā kapaau o loo ka faaeaea i ai. Ia e leaga e o le tama e tofe ona ala o Ulualo Faiga. Ia, o le fesoasoani atu lea Magele. Leaga ou te le faalavelave a o pau le fofoga. Pau lava le mea o le mea aumai i gā i lou fofoga, o le gā, leaga o taua o le aiga e tasi. Mo'i. O le mea lava e te aumaia ia te au, ia, o le gā, taaiga atu ai le atunuu. Ae e le faapea, na ala nei ona fesili atu foi lele faapea, ae le faapea ou te fesili atu faapea o sou fia poto. No. Sasa, sasa au e, sasa au e o matua. Ae o le sao lena o le mea e te aumai. O lea foi ou te lagolago i lau polokalame. Kai. Ou te lagolago lava Vaipua. Manatua foi Magele o le tatou itumalo, o na foi e i ai le faaupuga, ua momoli le ulualo mai ia Ulualo Faiga. O ai e momolia le ulualo? E momoli e e na taitai aua le itumalo. Ia, o le fatuaiga tausiga e na taitai, e momolia le ulualo o le tofa i le afioga ia Ulualo Faiga, o le a alu atu le moeafaga o le tatou itumalo, o po uma e tofu lava le nuu ma le po e afio i ai Ulualo Faiga, ona o ni mataupu taua. Ia pei o le tasi lena vaega Magele. E vaai la oe Vaipua, o lea ua malamalama atili atu ai lava, e oo i le lalolagi atoa ma le atunuu, na ua faamalamalama uma lava i ngā mea, pei lava ona ou fai atu, leai e le o sou poto, ae ou te lagolagoina le polokalame tusa ma lou saofaiga, manaia le saunoaga, ae leai o au ia e leai, e Vaipua lava pei ona ou fai atu, na na ta feiloai na ou malamalama lelei lava i mea, ou te le fia poto, ae ou te lagolago ma ou Saunoaga Magele. O mea uma e tusa ma lau saunoaga, o le mea lena ta te o ai. Ia ae ua lelei, o lea e faalogologo atu lava le polokalame ia manuia tele lenei afiafi ma le saunoaga. Faafetai, faafetai valaau mai. Faasoifua ia. Soifua. Na ua e le isi valaau. Ia faatalofa i le valaau, malo le onosai. Talofa. Talofa i le valaau. Ia, faatalofa atu Saleau la. Mapsua. Mapsua. Ia faapea Malo uso. E faafofoga ia na ua. Ua saunoa atu foi le le afioga ia ia Magele, leaga o Magele pogapoga foi na le tama o tusa o le siga toa o le Vaifagaloa. Mo Magele pogapoga. Malo Mapsua. E faafetai lava Vaipua. Ah, e mafai foi ona faafaigofie faapea Vaipua, o le savali e ave i ai, a savali o le uluvalo o le savali lea a outou i ina i Vaifagaloa. Ia, mo. Ia, o le pei o le upu lea o le fatifati i ala. Ia. Ia. E pei manaia foi le faitau foi lea, aua a ta alu i le vaomatua, ia po o tagata fagafaga, a faapea e fou le ta alu i totonu o le, e tatau ona alu ma fati lau, ia fia nai la, fia sefulu, ia fati. E foi e matau ai lou toe foi mai. E pei e faapena le uiga o tagata fagafaga foi lea, a fou loa le ogavao la asia, ia ona fai loa le mea lena. Fati lea po o le a lava le ui i le auala la e ui atu ai. Ia, e fati atu lava le auala lena seia oo ina uma tau i le mea e toe foi mai lava i Kuliga ia, i la fasi laau ia fatifati. Pe faapena le matou foi ma o i fagafaga i o. Ia, e la e maitau lava e le aualii ia le e ona oo atu ai i le pavao na e fou foi ia, ma loa fatifati o mai ma fati mai matou la laau na i lalo foi. Ia o la so fati au ke malamalama po o le a le mea e fati ai fua le laau ia. Ae pei o tasi la auala. Ia, o le faalavelave atu lea ia tatou, e malo foi, faalogologo. Matou tatou pea manaia le tatou tatou lenei itula o le afiafi, ia ona ua ua fai si utiuti o tatou taimi. Ia, ae faafetai lava mo le avanoa. Ia, faafetai mo le faasoa mai Mapsua, manuia malologa o le afiafi. Ia, Vaipua, ia malo lava. Okay. Malo, kai. E le o i ai se isi i luga o le laina Vaipu'a ma Lofipo. A na e avanoa le laina Samoa le atunuu pele 377 1593 le numera valaau mai ai le faasoa nei po ia Vaipu'a ma Lofipo o lo o faapena ona feagai ma le polokalame o le vaofilifili. Malo, faafetai. Manaia le finagalo vapsua lea na aumai Vaipu'a. Ia, manaia tele. O le se ala fou foi lele, o se ala foi lele faki aua o aso ia e pei o le upu lea na ou tau avatua o le ala ua mutia ae le se ala fati ia po o le fati ala foi. Ia, mo. Ia e pei o ia le au silafia uma e le atunuu o le mukia ia kasi lea ituaiga laau e pito sili ona tupu laitiiti. Ia. Se e faauiga e le aumatutua i aso ia o se auala foi lele o se ala tuai. A o le fati ala po o le ala fati o se ala fou. E o lea sa faamalamalama mai e Vaipu'a, ae a tuu la i le gagana ma le faaaogaina o upu ia, pei e masani lava ona ta faalogo i fea foi i le tele o faleupolu pe a o e ave ni sii, a. Mo, mo. E ia ua mukia lo ta ala, a. E le o se ala faki. E le o se ala faki, e le o se, e le o se fesootaiga fou. Ia. Ua ta masani, ua leva. Ua leva. Ta fesootaiga. E pei foi lele o se upu foi lele e faaviivii e faataugiaiga se lua. Ia, po o se mafutaga foi lea e i nuu e feaiaai i le isi aiga i le isi. Ia. Ia, po o se tasi foi ma soo faatasi e ala i o latou tupuaga. Mea na aoa foi ia e le tau faailoa o le umukia o le taala. Ah. Ioe. Sa. E, o la e faatau foi lele ua leva. Ua leva le ta sootaga, e le o se sootaga e fou nei. E faaaoga ai le upu lea o le fatiala po o se ala fou. Ia, ae faasoa mai pea le atunuu aua o lea e le o toe mamao foi se taimi faatulagaina o le ta polokalame. O le upu lea o le toovae. Toovae, ia. I le upu, i le tusi lea o tusi o upu faatonu upu o Samoa. O lo o faapea lona faamatalaga, o le toovae, o le uiga, o se finagalo po o se tofa faatamalii, ia tumau ina ia toafilemu se mataupu e aunoa ma se laufetoai. Toovae, pei o le uiga lea o le upu. O se finagalo po o se tofa faatamalii, ina ia tumau, ina ia toafilemu se mataupu e aunoa ma se felautoa'i o finagalo o le nuu. Ia pei o le tasi lea uiga o le uiga o le upu toovae. A o lona faaaogaina, oi, o le mafuaaga, fai mai le mafuaaga, o le upu e mafua mai lava i se tasi o fua, o fua a le atunuu, o fuavaa ia a le atunuu. Sa masani ona fono ia Auloloa. Sa ou maua mai le mea lea Lomipo. Yeah. Mea o fono foi ia e faalilolilo a tamalii. Ia, e le soona o i ai nisi e musu foi ia e fai i maota po o ni laoa. Ae pei e o latou vaa foi lena i tai i le Auloloa. Ia, ona fono ai lea. Pei ni mataupu lilo foi na mataupu taua. Ia, e masani la ona fono ai ia Auloloa lea. O afai o le aofaga potopoto lenei fua i le ia Auloloa mo se latou fonotaga, e mau e faalepa a latou foe e taofiofi ai o latou vaa, ae mau foi e too ma taofiofi o latou vaa i o latou vae, ona o ni ku po o ni lapa foi o le sami o lo o i ai tonu ai i lalo ifo o lona vaa, lea e mafua ai ona ku ai ona vae i lapa ma taofiofi ai lona vaa. Lea la e mafua ai le upu o le toovae. Ua faaaoga vae e ku i lalo, ia, e too e taofiofi ai le vaa. Pei o na la lea fai mai ai ia le faatuga upu, o na e mafua mai ai le upu to'ovae. To'ovae. Ia, ua faaaoga vae e fai ma to'o e taofiofi ai le vaa. Ia, e sao lelei lava foi lea mau. A ta alu lota vaa i se mea papau foi galo. Ia, e le faaaogaina le toa ua tuu i lalo ota vae foi gale e pei e fai ma to'o, pei e fai ma taula foi gale. Ia pe a ta alu foi gale pe le tu foi ota vae, a la ua tuu i lalo ota vae e taofiofi ai lota vaa ma le lelea o le matagi. Pei o le uiga lena o le upu to'ovae. Lea la ua faaaoga i le gagana faamatai. Ia, ia mau pea alii le to'ovae o le tatou nuu. Aua upu ia e faaaoga e le tulafale foi lea e faia le nuu. A vaai atu loa le tuua o le nuu o le a tau vevesi le ia le fou, o le a fesiliai le tofa i aiga ma le faautaga i faleupolu. Ia oso loa lea ma le tulafale, aiga ma faleupolu, tautuaga le tatou nuu, mau pea le toovae. Aua ne i faitauina le tofa a aiga, pe matau mai le tatou nuu ua fesiliai la outou tofa ma le faautaga. O ai e lelei ai le tatou nuu? O outou. O ai e malepe ai le tatou nuu? O outou. A lelei la outou tofa, malu le toovae i faleupolu, e lagona o le a manuia le tatou nuu. Mea lea e fautua atu ai, ia, ia mau pea le toovae. Lava papale i mataupu faigata, ia, sau lava ao o nuu. Ia pei o le tasi lena faaaogaina o le upu lea o le o le toovae ta te faalogo ai lava i le tele o failauga. Ia. Uiga e, o le upu e maua mai le gataifale. Ia, upu e maua mai le gataifale. Manaia, ia aua o lea pei sa ou faamalamalamaga. O lona uiga la e le o le sao lea o le mea e mafua mai ai le upu. Ae sao ai, aua o isi taimi aemaise o le aemaise o le taimi foi lea o la e papau le tai. Ia, io. Ka vaai laia o isi tautai e oo mai, tu le isi vaeane lava le faafofoga mai a le atunuu. E tu le isi ou aao, le isi ou vae i totonu o le vaa. Ia. O le paopao. Ae tu le isi i lalo i le ogeoge. Le isi aao, le isi vae i luga o le ogeoge foi lele ia. Ia, taofi ai le vaa. Ia uga'i ai le, ia uga'i ai le vaa ma ia sologa lelei le alu o le vaa ma, ia o lea la ua uma ona faamalamalama e o le tama matua le upu manaia, manaia le faamalamalamaga o le upu lea. E i ai se isi valaau? Na ua i ai le valaau, na ua i ai le valaau Lotopo ma Ia, ia faatalofa i le valaau, malo le onosai. O le suafa. Alo? Hello. Ia, faatalofa i le valaau, o le suafa. O Leo. Leo, ia, mai lou finagalo Leo. Soifua, Vaipua, malo le tauatai. Malo, malo foi le onosai, malo le. Ia, o, e ia, upu ganga o atu le vaiaso lea, foi lele o le, o le, o le a foi, o le oloniu, o le fa ma le oloniu. Fa ma le oloniu, sa. Ia, pei o le foi ua malu le fa ma le oloniu, ia. Ae, Faamalulu atu Leo i le vaega lea ua fai si faapaole o le polokalame ua le maua lelei le vaega lea e tatau ona fai se suesuega ae ui o lea, ia, aumai pea lou finagalo e tusa ma upu sa e talanoa mai ai i le vaiaso ua mavae. Ia, ua malu le olofa ma le oloniu. A. Ia, ua malu le fa ma le oloniu, pei o le mea foi lele ua tu le to ae, a. Ia, aumaia le, leaga, tau pea na avatu le avanoa leaga o lea sa e saunoa mai i le vaiaso na tea nei. Ia, ae o ou fiu foi e sue, o le tusi foi lele Lomi Filoi. Ia. E i ai foi lau tusi, ae e le mau ai. O le tele o upu e le mau ai i le tusi lea. Oh. Auā, ioe, e le maua ai se fa ma se oloniu. E oo i upu ia o le uu ma le fusi alo. Ia, o upu ia e i ai taimi ou te faaaoga ai upu ia. I mea o le maliu. Ia. Faaaoga i le, e foi e faaaoga e le upu ia, o taeao le uu alo ma le fusi alo. O le loifofoga maligi ma le a. E faaaoga ai upu ia e lua. Ae ou te le iloa ua ou tago foi e sue le tusi lea, e le maua ai. Aua lea sa taua mai pei lava o lea sa fai mai ia koiga foi lele i le isi upu lea le u'ualo ea po o le U'ualo. Ae pei o upu na e o faatasi. Aemaise la le mea lea o foi e faaaoga i le maliu foi. O le u'ualo. Ioe, fai mai o taeao o le u'ualo ma le fusialo, o le taeao o le loifofoga maligi ma le loimata foi lea lea e faaaoga ai upu ia e lua. Ia, a ou te le o foi ua ou sue atu e leai e le maua ai i le o le upu lea pei o le upu lea sa faapea mai nei i le o le taiala ea po o le oi o toovae. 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 Mau le toovae. E le talafeagai ma le upu foi lele o le teefa le tauala. Teefa le tauala. Aua ne i pei o le tatou faaupu le mea lea ia aua foi ne i teefa le tauala. Teefa le tauala. A. Pei se upu faamalie foi. Ia le toovae. A. Ia pei o le teefa le tauala. Manaia foi le upu lea ua e saunoa i ai. Teefa le tauala. Vaipoa? Ia. E i sou finagalo teefa le tauala. E eseese upu ia e lua o le tefa le tauala ma le ualo. E le aiga e leai foi se fesootaiga. O le upu tefa. Ua lave fau leai o le uiga o le upu lea tefa le tauala pe le fetoi ma le upu lea o le mau le toovae. Le mau le toovae pe pei o le upu lea sa faamalamalama e le tama matua ia Vaipua o le a foi o le mau toovae lona uiga ia ia mau pea le tofa ma le faautautaga i aiga ma tapaau, a aua le soona vavevave ona fai se finagalo, a. Ae pei e tau maua atu i le upu lea, leaga lea ua e aumaia le upu lea tefa le tauala, a. E masani foi tatou ona faapea, ia aua ne i tefa le tauala a fai, a, pei e ia aua ne i, o le a le saoloto tefa po o le tefa, masani ona ou faalogo tefa le tauala. Tusa foi lele ia aua ne i aua ne i vavevave lou finagalo, a, se mea faapena, a. Ia, e tai foliga faapena, ae pei o le mea na ou fai atu ai, pei o le upu lea o le mau le toovae. Ia, aua lea tatou te e silafia foi ma ka iloa foi lele, o se upu tatou te faia i se isi foi afai e pei ua tau le fiafia pe a. Ia, aiga o le mea foi lele, aua e pei o le mea lea, aua e pei o le mea foi lea o le faaaogaina o le tootoo e mau i le vaematua ma le tamaivae. Ae a oso ese, a oso ese le mea ona le, a, e le lelei pe a oso ese ma le vaematua ma. E tai pei o le mea foi lea e fai e tatou aua ne i solo le fue pe gausia le tootoo. O le uiga, e aua ne i, aua ne i ia mau le toovae, ia mau pea le toovae. A o le uiga lena lea ua leai ua ou tilotilo atu i le upu lea ua ou faapea foi pei o le upu lea o le tefa le tauala pe le tauaiga ma le upu lea e foi lele o le ia mau le toovae. Ia ae leai e le Masani lava ona ou faalogo i le masani lava ona ou faalogo i le aumatuua o faapea pe a faapea nei e fai se fonotaga, a, pe a faapea foi i le aumatuua foi lele ia mau pea le toovae, aua ne i tefa le tauala, a, lona uiga e pei o se mea foi lea. Pau lava le mea lea ou te fia malamalama ai foi au ia, o le upu lea o le tefa ma le tauala, a. Ia, ia. O le a se finagalo Ke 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 o talitonu foi o le tama matua ia Vaipua o lo o i ai le tusi lea o le faasino upu mai le Iunivesite o Samoa. Ou te le o malamalama po ua leaga e leai sau tusi po o i ai upu nei Vaipua pe a. Se Ia. Pe foi le suesue pea i ai aua e manaia upu ia ma e faamalulu atu foi Leo ona o lau upu na aumai i le vaiaso na tea nei. Ia ua fai foi si galo ia te au o lea o lea i luga o le pepa lea ua fai foi si pisi ua ua le maua ae e tau aumai pea e talanoa ai foi mo lea vaiaso aua o lea ua manaia upu ia. Ua malu le olofa ma le ologiu ma le upu lea le tefa le tauala. Ia. E pea na tatou talanoa pea i upu ia aua o upu e manaia. Ua e lafo atu ai au kou toeaiina na e aumai ai le. Faamalulu atu ona ua fai si misi i le vaiaso lea na e valaau mai ai sao lea i i o lea e tusi ai i lalo ae. Ia leaga ou valaau atu la la iu ona ou faaiu ae polokalame. E sa. I le vaiaso lea, ia a le upu la na lea na ou fai atu ai o le o le fa ma le ologiu ona o upu lava ia e o faatasi. Ae manaia foi la lea ua aumai ma le upu lea tefa le tauala. Tasi lea upu manaia. Ia, o upu lava foi e masani ai. A o upu na e lua o le u'ualo ma le fusialo. Ia, ou te le iloa auā o le isi lava lea mea Tufipo ma ia Vaipua, o le faaaoga o upu ae le malamalama ai. A, e pei o upu ia, auā e ta te faalogo lava foi i le, o le taeao o le ualo ma le fusialo, aemaise mea o maliu. Ia, o, e le matua mautinoa lelei po o fea e maua ai nei ia upu. A, Ia lelei, avatu pea se taofi o lau fetalai atu ia Tufipo. Ae taatia mai lou finagalo i upu ia na e aumaia muamua. Ia se i saili i le tusi lea. O le upu lea o le uu Ia, e le o faatasi le upu lea ma le fusialo, pau lava le upu lea na maua i le tusi o le uualo. O le uualo lea ua uma ona faamatala, o se faateia. A e vaai i le tagata foi lea tei foi lea i se mea i lana vaai, se mea ua tupu faafuasei, e te vaai ai e uu lona moa, e uu le manava. Uualo, ia, ia. Pe ua tei foi na ua tafefe, pe lavea faafuasei mai se taavale i luma, pe oso atu se tamaitiiti taia i le taavale, ae le o se mea na fuafuaina. O le mea tonu la lena e faaaoga ai le upu lea. O se o se faalavelave o tupu faafuasei e maofa ai ma faateia ai, ona o se faalavelave ua te i ua tupu faafuasei, ae le o se mea na faamoemoeina. Le upu lena o le uualo. Tusa ua uu lou moa ua e tei. Ua o fau Vaipua. E pei lava la e fetaui lava le upu lea i le mea lea o le maliu. Aua a uu alo, a pei foi lele ua o se mea ua tei ai le tagata. Lea e faaaoga i le mea lea foi lele i maliu. Manatua foi le mea e pei e a tupu ai se faalavelave po o se. Pei o le uiga lea lea faamalamalama mai e o Vaipua e manaia le mea lea. O le uu foi lele o pei o se mea ua tei ai. A o pei e lea ua ou tilotilo atu aua lea o upu o le uu ma le fusi. A o lona uiga pei e uu foi lele ma fusi ia foi lele ona ua o le kiga o se mea foi lele ua ia ae leai e le faia ia ae manaia le faamalamalamaina lea Vaipua i le mea lea o le uu alo. Ia, ia. E lava ona fai atu tatou polokalame i lou faaaogaina ia sagatonu le faaaogaina ma le uiga. Ia, ia. A e maua tonu lava le uiga o le upu ma lona faaaogaina, ia ua make sense lelei lava la lau faamatalaga e fai. O le pau le upu lea e tau fia tuliloa atu ai se manatu, o le upu lea na e faapea mai, o le a foi le upu? Ke fa le tauala. Ke fa le tauala. O le isi uiga o le upu lea o le ke fa le tauala, pe a e finagalo i ai. Ia, ia. Pe tusa ma lou finagalo ae malie mai i le mataupu lea, faafetai. Se tagata foi lea e taofi mau. Ia. Taofi mau i sona finagalo. O lea ua matau atu Vaipua, o lea ua tasi le finagalo o le tatou nuu. A toe lava o lau tofa lea e faasili ese. O le a sou finagalo? Na ona matou faaoloolomaau, afai e alu alu ae ke fa le tauala i sou finagalo, oka Vaipua o oe o le toa. O oe e faia le tatou nuu. O le tasi lena uiga o le upu ke fa le tauala. E ave i le isi itu lelei, ae ave foi i le isi itu, tautuana ma tatou, ia taofi mau i tatou faaiuga. Aua le mamulu gofie, ia ona o nisi uiga. Ia pe mafai ona faapena, fetuunai foi na le faapena i lou silafia ma lona faaaogaina. Ia pei o le fesoasoani atu lena i le upu lea o le kefa le tauala, pei o le uiga lena lea ta te faalogo ai o faaaoga e toeaiina. Afai ua faigata se mataupu ona o la e taofiofi mamao lava le la toeaina, ia faaoloolomaau loa isi. Ia na iu lava lea, ia faafetai o lea ua tatala mai lou finagalo. Ia faafetai o lea ua kefa le tauala ua e finagalo malie. Ia tatou lagolago i le tatou mataupu. Ia pei o le fesoasoani atu lea i le vaega lea. Manaia. Manaia tele. Malo, malo faamalamalama. Ia, o. O leai o sia uga pipi le mau o mokugaafa ma ia upu ia e lua lea ua o le uu alo ma le fusi alo. Aua e upu ia e tusa o le uu ma le fusi. Ia. Ia, a o le alo lava ia e faasino, ia. Ia, e leai, e manuia le polokalame leaga ua le oo mai le au ia leaga o le a sui le faiga o le polokalame. Faafetai mo le faasoa mai, maua nai upu ia e faamalamalama atili le tatou polokalame mo le vaiaso fou. E lei manuia tele le polokalame, po ma lou sao i lenei afiafi. Tatou feiloai pea, alofa atu. Ia. Kai manuia le afiafi. Soifua ia. Soifua ia. Soifua. E le o i ai se valaau Lopo ma Vaipuaa. Malo. Maia nai upu ia lea na aumai e. Ia. O le Maia. Maia tele. Ona o le ona o le gagana faafaleupolu Vaipuaa. Ia. E o le upu lea ua e seasea e moi lava lea ke faalogo i le upu lea tefa. A, e seasea faalogo i se upu Samoa faapea. Ia ae pei o le gagana foi lea o lea e faaaoga e Tulafono lea pei se ia ae faasoa mai pea le atunuu aua e Ioe. i ai se faaumiga o le upu lea. A. Ia ae faasoa mai pea le atunuu i le toe mamao foi se taimi pe toe 20, 15 minute toe o le tatou polokalame. E atoa mai foi le auvaa i lea vaiaso pe a talosia i le soifua ma le ola mo le tatou polokalame mo le vaiaso fou. Taitou. Ia, talofa Mapsua. O le le a pe kala fenga ele pule hunga le tafa o le ualo ma le opomoa. Ualo ma le opomoa. Opomoa ai va pe o le o misi mo me o taimi o maliu. O punga te whalonga tele o whareupolu e kaukalagia e kaimi o maliu. Ah. Maliu, o le opomoa ma le ualo. Kuso. Ma le ualo, sa. Ia. O upu e whaongai maliu e sa. E o kusa lelei a upu ngā lua. Ah, ualo ma le opomoa ma le ualo. Ia, o le opomoa ma le ma le ualo. O la ua opo lou moa, ia la ua uu lou alo. Whake ia ua maliu whafuase ia le. E lo matua le aiga e leo i ai se faamoemoe maliu. Pei o le uiga ngā mea. Maria. Ia. La. E o mo a fosi ngā upu e fesoasoani atu e le ka. Ae leo leo polo kua moa. Te le opo le moa. Ah. Na, e leo leo polo moa. Le moa. E. Wa pe o ngā le mea o ngā mo e kui mangu moa. Kui mangu moa. Sa. Ia lea foi ka maua ai le le Afrika foi lea o kakaloa lagi o le keiki o moa. Ia, pa wau polokalame koe a mo sisi. Ia, Ai malo lava ia. Kai lava le faasoa. Faafetai valaau mai Mapsua. Va fonki ma. Ia le Sa le aura. Ia lei. Taito manuia lava le afiafi taito. Kai lava Mapsua alofa atu mo e manu pa. Le isi tatou valaau ma le agaga faaaloalo. Saunoa mai. Ia, faatalofa i le valaau, oi le suafa. Talofa. Pe uma lau faaauau le kaliga o le sua. Ia, na ua i ai le isi ma le agaga faaaloalo, Vaipuaa ma Po. Faatalofa i le valaau, oi le suafa. Alofa, alofa le po. Ia, a ua pupū le tatou taimi. A alofa po. O ke fia faasoa atu le upu lea o le ualo a. O le a? O le ualo le sao o le upu alofa po. Ia, o ualo le sa fetalai ai tama matua ia Vaipuaa. Ia, o le upu lena pei o tau faatusaina i le tulou foi i se tagata ua uma le soifua a. Ia, o se tagata lea ua oo lona, o le a fai lona teuga ta te faalogo atu ai i tina ma tama, ia, uu lelei le tino o le tama ma le i faaaoga ai le faguu o le uiga atoa o lona tino, a uu alo foi lena. Leaga ou te faalogo i le tele o O makai foi ngale pe a o e ave sii alii lo po. Ia. Ia le sii faapea se upu a se tulafale o lo o avea foi le sii. Ia e ui lava ona o le taeao o le uualo ma le loimata ma le loimata maligi aemaise faanoanoaga o lo outou aiga a. Ia tatou faafetai i le tatou faalagolago i le Agaga Paia ma le o le valaau paia a le Atua. A pei o le upu lena lea ou te o le uualo pei o se upu e faatatau i le maliu a. A o le upu lena lea o le masani lava ona faaaoga e toeaiina ou te faalogo i ai. E alu alu lava le sii po o se faaaloalo ia faapea foi le ia le paia maualuga a le aiga faanoanoa. E ui lava ona o le taeao o le uualo ma le loimata maligi le faanoanoaga ua pai atu i lena itu o le tatou aiga. Tatou tatalo i le Atua ina ia maua le faamafafa. Ia, o le a fesoasoani atu ngā vaivai leaga ua utiuti le tatou le tatou tatou taimi Alofipo. Ia, faafetai mo le faasoa mai. Manuia le afiafi. Ia, manuia. Kai. Ia, soifua ia. E le o i ai se tau valaau i lenei taimi. E ngai upu Vaipuā, e ngai upu, e lua ngai upu ia. Ia. O le upu muamua o le aua e te vaai tualafo. Ia. Ia ma le upu lona lua o le faamama tō i fofoga. Faamama tō i fofoga. Tusa o le upu lea o le aua e te vaai tualafo o le faasoasoaina foi ia mo mea o ie koga. Pei e ave agai i le tulafale foi lele e la e kilokilo mai pe lelei se koga e avatu mo ia. A. Aua e i ai le talitonuga o lea tulafale e ave lava mo lona silafia e lelei le ie koga ae taunuu atu i le fale, ia ua le lelei le ie koga ae avatu e le matua le talafeagai lava. E kilokilo atu e matua leaga o le ie koga ona faitio loa lea. Ae i ai la le upu e faapea, lea e i ai le upu lea, aua e te vaai tualafo. O lona uiga, aua e te musu i le mea e ua e talia. A? Ia. Afai ua e talia, aua e te musu i le mea ua, a, e te toe musu a ua, sa le upu lea palagi, too late. Sa lelei ia. Aua e te vaai tualafo, aua e te vaavaai i se mea foi lele e te alu e te i se aua le tele o le tele o faleupolu lea e i ai i Kavaai itumalo ua o ae e tapuai se a foi se usugafono po o se tuua o le Malo, se alii taua o le nuu, ua tele lava ina fai e a foi e itumalo mea na. Ia, e o lava ona o le vaai foi lele mo mea o tualafo. Ia. Tualafo la ua alu i le fale ma lona iloa, o la e manaia ae tatala atu ua matua le talafeagai lava. Mea la lena e tau ai le aua e te musu i le mea ua e talia. Ia. Aua e te vaai tualafo. O le upu lea na ou avatua nei aua o lea manu ua maua le taimi, e le o toe mamao foi se ta taimi Vaipuā, o le faamama tō i fofoga. Ia. O se upu foi lele o se upu e ave agai o se upu alofa. E faatatau foi lele i se mea ua, po o se faamanuiaga foi lele ua maua ae toe le iloa. Ia, afai la e tautala lava le tagata lea na te faaaogaina le upu lea, e tatau lava ona, o le upu foi lele a tuu i le fofoga o se upu lata mai o le gutu. Ia. O se mea foi lea o se faamanuiaga e maua ae toe le iloa, faamama e tō i fofoga. Tusa foi lele o se mama foi lele po o se meaai e avatu i lou fofoga, e avatu i lou gutu. Ae le faafofoga mai e le atunuu, ia le faafofoga mai le atunuu, po o le a foi sou finagalo Vaipuā. Na o nai mea faaopoopo ia e faauma ai le ta taimi lea, e le o toe valaau mai nisi. Manaia le Aua e te vaai tualafo le upu muamua, faamama tō i fofoga. Aua o le mea lava lea o lo o masani ai le atunuu, aemaise lava mea o matai tulafale foi ia. Aua e i ai lava le upu a le atunuu, e le faiumu le isi koga i le isi koga. Moi lava. Afai lava ua sau o le koga, o le a le mea ua sau ia te oe, talia ma le agaga fiafia. Aua a aumai la ae musu ai, Ia ona maua loa lea i le upu na. Aua e te vaai tua lafo. A fai lava ua sau o lou lafo lea o le a le tulaga e e malie. O le mea lava ua e maua o lena. Ae leaga le ua maua ua e maua. Ae toe alu toe mele le mea na. Te pe te ua e fai o le ia mai a le nei konga ko pa pa ma chai. Ae ua e whako loa faapena i o i le aiga la e i ai le mea lea e tupu ai, faapea mai loa ma le aiga, a e le fia fai i le lafo la, ia alu i le tou aiga e leai se mea si mea e toe avatua. Ua sao ai loa ma le upu na, aua e te vaai i tua lafo, aua e te filifili koga, o le koga ua avatu, o le a lava le mea po o le a le tupe ua aumai, talia ma le agaga fiafia. O le upu lea, o le isi upu foi lea Alofapo. A mama tō i fofoga. Na ou faitau ai i le upu lea. Faamama tō i fofoga. O le manaia ia o le uiga o le upu. O ni faamanuiaga foi ia ua e maua, ae ua toe aveesea ona o lou faatamala. Pei la e faatusa faapena i se suafa matai. Se suafa matai sa taai ma tainu ai. Ae ua tauvalea le suafa matai ona o lota le faautauta ma ua oo ai ina toe aveese. Ma ua toga la i i le upu lea. Ua faamama tou i fofoga lau tofa ona o lou le faautauta ma lou le magafagafa lelei i le tauaveina o le suafa o le tatou aiga. Lea la ua toe tasi le finagalo o le tatou aiga, ua toe aveese le matai ma oe, ua e le toe ai foi la i faamanuiaga ia sa maua e le matai. Manaia. O le uiga lena i lau tilotilo i le ua e aumai atu tau tilotilo i ai i lenei foi vaiaso o tau ane ai le upu faamama to i fofoga. O ni faamanuiaga sa e maua, ia aua toe aveesea ona o lou faatamala. Ia, fesoasoani atu lea, brother. Ia, malo, malo faafetai, masalo foi ua lamalama faaiu le ta polokalame. Ia, ae o le matou pitonuu leaga o lea silasila mai ia le atunuu i le vaofilifili o Samoa, ia o le tusi sa lea foi e i ai le suafa o le toeaina matua ia Vaipuā i tua i le tusi lea. O latou ia toeaina matua ia sa aumai o latou finagalo i tusi. Mai taimi foi o soifua mai Tuaopepe ma le Ia. Fetalaiga ia Tupuanai Vaipuā, aua lea sa i ai le tatalaga o le tusi lea. Ia, mo. Ulu lea faaigoaina o le vaofilifili o Samoa. Ia, ae ua mafua ona ou taua, o lea ua i ai si faleoloa e i inei ia matou i Melton South i inei i Meleponi, e tau o le Taste of Samoa, o lo o maua ai le tusi lea o le vaofilifili o Samoa. O le address o tusi o le 20 Morris Drive i Melton South, e faafesootai le alii pule le susuga ia Alofa, o le telefoni o le 0406 321 108. Ia, o lo o maua ai le tusi lea e i o i le, o le tau o le tusi e $95, pe a faapea e fia maua sau tusi e faitau, e a faapea e le o maua le address, ia e mafai lava e toe alu i luga o le polokalame pe a, aua o le polokalame o lo o saunia e le tama matua ia Vaipuā ma Tuipea ma se Ao o le Malo ma lou tagata, e o le o lo o on atu i le Facebook, o le api o foliga i le taimi lenei. Ae a maea loa le aso e tasi, ia ona galulue loa lea o le pulega o le leitio e tuu i luga o le YouTube. Ia e tasi lena vaega e te silasila i ai. Ia ma e toe faalogologo ai i le polokalame o saunia e le tama matua ia Vaipuā. Ia ae lafo atu ia ia te oe le tama matua e faaiu mai le ta polokalame ma le faaaloalo vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Manuia le afiafi. Ia, faafetai Lofopo, faafetai mo le ta polokalame i lenei afiafi. Momoli atu foi le faafetai tele i le afioga i le Matua Taulagi, Tai. lau susuga i le Aoao Taito, Loe Ku, Tagiola aua le faamoemoe o le tatou polokalame i lenei afiafi. Tai lava. E ui lava ina tuai ona amata, ia ae matua tele lava le Ia le lava. aoga o le polokalame i lenei afiafi i le faasoa a le atunuu. Tai. Ia aemaise foi se taumafaiga ia Alofapo, ia ma sou foi vaivaiga. Faafetai lava i le tatou galuega. Leai lava se isi e i ai se atoa. Moi lava. Tatou lava o tagata vaivai ma le taumafai. Ia e faalagolago lava i le agaga fesoasoani mai o le tatou Tapaau i le lagi. Ia e faigofie ai mea uma. Faafetai foi i le atunuu i le latou faasoa. Malo le faasoa, malo le fetalai faatamalii, malo saunoa faatamalii. Ia ua matagofie ai le tatou polokalame. O le mea lelei o le tatou galulue faatasi e matagofie ai mea tatou te faia. Ia e maua ai se viiga o le tatou Matai i le lagi i mea tatou te fai. Ia, tala soifua ia lena vaiaso o lumanai, ia, avatu i ai lo outou soifua ma so matou ola, tatou aulia i le agalelei ma le alofa o le Atua, ia, faaauau ai foi le tatou polokalame. Ia. Ae lenei afiafi, ia, sau se taimi faataotolia outou faga ma fai se malologa, ia, aapa mai aao laveai o le tatou Alii. Ai. Maua se faiga malologa i lenei po filemu, ia, maleifua mai i taeao fou i le soifua maua ma le lagi e mama, a ia viia le tatou Matai. Ia, faatoifuaina i lau Afioga Taito, Ai lava. Manuia lava le po, ia, soifua alofapo, Ia. Manuia foi le tatou valavala ai, tatou toe feiloai se taimi o luma. Faafetai.